Guys, welcome to my channel. Hari ini ketemu lagi sama Mama Feli. Mama Feli hari ini mau mukbang sayuran. Ini ada selada, tomat, sama mentimun. Terus menu utama kita ini dia. Tara. Mama Feli punya rendang sapi. Mari kita makan. Nah, sama-sama ya guys ya. Ini kesukaan Mama Feli. Kelihatan nggak? Kita taruh dagingnya di atas nasi. Nih guys, coba lihat. Wah ya. Cas mama. Udah dulu, bismillahirrahmanirrahim. Nyai dulu. Oke guys, mari kita makan. Nah, sini. Pertama, kita cobain dagingnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sayuran. Ini lembut banget, banyak lemaknya. Kesukaan mama. Mari makan guys. Bumbunya enak banget. Rendang. Wah. Ada si daging. Ini guys. Ini menu the best banget. Kesukaan daging. Lembut. Itu lembut banget dagingnya. Untuk uratnya. Duh. Ya. Apa suka makan begini? Dagingnya taruh dalam selada. Loh. Tuh. Udah enggak? Bisa habis ini satu.
coba aja nih pakai sausnya. Rendang sapi bener-bener Ini ya, tuh lihat tuh ada urat-uratnya, aduh jatuh. Hmm. Pakai nasi guys. Tomat. Enak banget. Ini pedasnya dikit ya, rendangnya nggak yang pedes banget. Terus ada uratnya tuh empuk banget. Langsung meleleh. Makan. Ini betulan guys, bisa habis nih satu pancing. Tuh dagingnya tuh empuk banget. Kan campur nasi, makan. Enak. Guys,
Hmm. Ada tulangnya. Ini ada banget. Enak. Oke guys, terima kasih ya hari ini sudah menemani Mama Feli buat makan rendang sapi. Jangan lupa klik like, subscribe, dan komen di YouTube Mama Feli. See you next video guys. Bye. Bye.